Ôkê, bơni ih lu đơi. Hrơi anai kâo kiăng bưp tơña ih, tui hrơi tơm brơi ih hmâo kring kơ Dak Lak lĕ, Việt Nam dih. Kring Dak Lak Việt Nam. Lĕ anŭn, Ama Mer ĕ? Ama Mer. Yua hiư̆m pă lĕ ñu djai hrơi tơm brơi lĕ ih ƀuh anŭn tơlơi djai, yua kơ hiư̆m pă mơ̆ng phŭn kha ñu. Kơ yua tơlơi djai ñu hă. Snei jing tơlơi djai ñu kâo ƀuh. Kâo bơni lač jăk kơ jih jang ƀuôn sang ayŏng amai adơi mơsĕ mơ̆n. Jih jang anŭn drei ƀuh kơ tơlơi diñu čang anŭn. Jing tơlơi kơpă. Bi kơdơ̆ng hăng phung ngă jhat. Anŭn jing kơ yua mơsĕ si cộng sản, nhà nước, mă hĭ gơ̆, krư̆ hĭ gơ̆. Truh kơ kring anŭn năm ha, năm ha. Krư̆ mơ̆ng năm ha ƀing gơmơi anai yơh? Krư̆ năm ha lah. Năm ha. Krư̆ gơ̆ ƀiădah laih gơ̆ wĭt anŭn. Truh kơ năm 2006 gơ̆ wĭt anŭn. Năm 2006 gơ̆ wĭt. Năm 2006 anŭn gơ̆ wĭt lŏ dưi mă bruă ôh. Jing gơ̆ viễn vu jih yơh, mơ̆ anăk gơ̆ lŏ rông ba. Anŭn ƀiădah truh kơ anai jing gơ̆ nao kơ tơlơi djai yơh. Jing kơ yua tơlơi djai anŭn si ngă, kơbiă mơ̆ng Yuan Hà Nội. Jing mơ̆ hmâo khăp ôh jing tơlơi kơpă anŭn. Jing tơlơi kơpă anŭn, jing tơlơi kơpă anŭn lĕ mơ̆ng Aê Diê. Anŭn yơh. Ƀiădah jing tơlơi diñu lĕ, jing tơlơi jhat diñu biă mơ̆ng anăk rai. Diñu hrơi diñu mboh, jing anŭn yơh diñu ngă kơ mơnuih. Anŭn jing kâo ƀuh mơsĕ si Ama Mer. Ti ƀuôn xã Chư Huê. Yua Ama Mer, xã Chư Huê? Xã Chư Huê. Jing lĕ ñu ngă, ñu čang tơlơi kơpă, ƀiădah jih jang ƀuôn sang, hlơi phung mă bruă nhà nước anŭn. Ñu mơ̆ khăp ôh tơlơi kơpă anŭn. Ñu khăp kơ tơlơi jhat. Mơsĕ si tơlơi Aê Diê blŭ lĕ čăn. Tơlơi Yang Bơngăt Jăk čang, hăng tơlơi kơđeh čang ñu mơ̆ thê. Mơsĕ si hnŭk hna čang. Cộng sản čang, hăng tơlơi phung Đêga čang mơ̆ thê. Ƀơi tơlơi phung Đêga čang lĕ, tơlơi đăp pơnang, nao hma, nao bruă, hiu wah, trah kan. Ƀơi tơlơi cộng sản cách mạng. Ñu khăp kơ tơlơi bi mdjê mơnuih. Ñu lač kơ mĕ gơ̆ jing snei, jing djuai ana, anăk Đêga lĕ jing mơnuih Phêrô ñu lač. Anŭn jing gơ̆ mĕ ăt ênguôt mơ̆ jing. Hmư̆ tơlơi ñu pơhiăp anŭn mĕ djơ̆ ôh jing. Anŭn mĕ lĕ kâo lač kâo ênguôt jing snei, kâo ƀuh tơlơi ñu ngă anŭn ñu čang bi mdjê mơnuih. Mơsĕ si, tơdah đaŏ anŭn ñu lač kơ Mi gơ̆ ñu lač đaŏ kơ Mi. Lĕ đaŏ kơ Prăng. Kơ yua Prăng, kơ yua Mi, jing nao ba hĭ tơlơi đaŏ kơ djuai ana. Anăk Đêga drei. Lĕ anŭn mơsĕ si Israel gơ̆ ñu ăl kơ tăng tĭt, jing kơ yua anŭn jing phŭn tơlơi đaŏ. Ƀiădah Israel gơ̆ ka hmâo ba ôh tơlơi đaŏ kơ drei. Jing Mi hăng Prăng ba. Anŭn yơh. Mi hăng Prăng ĕ ba tơlơi đaŏ kơ drei. Jing drei drei, djuai ana anăk Đêga drei, ăt tơlơi đaŏ drei thâo dơ̆ng mơ̆ phŭn dô lĕ mơ̆ drei. Ăt hmâo mpŭ kơ amĭ kơ ama mơ̆ phŭn dô, si ngă. Hmâo dĭng hrơi anai drei thâo lŏ mpŭ kơ amĭ ama ôh. Kơ yua tơdah ƀuh amĭ ama năm năm pê čhưn sang anai čang sang adih. Ơ dam, ŏng nao biă bơngao yơh, anŭn jing drei biă bơngao yơh. Gưl phŭn dô, ƀiădah drei luč jih tơlơi jăk anŭn nao kơ tơlơi jhat. Anŭn tơlơi Aê Diê blŭ lĕ tơdah ih dŏ mơ̆ng jhat, ih jing mơnuih jhat mơ̆. Tơdah ih dŏ mơ̆ng jăk, ih jing mơnuih jăk mơ̆. Tơdah ih dŏ phung ƀai, ih jing phung ƀai mơ̆, ih dŏ phung djai mơnuih, ih jing djai mơnuih. Anŭn ră anai djuai ana mĕ dŏ hăng djuai ana. Yuan dŏ hăng mĕ. Mĕ tui hlôi diñu, diñu bi mdjê mơnuih, mĕ ăt bi mdjê mơnuih mơ̆ jing mơsĕ si phung dŏ hlăm ƀuôn sang. Phung cách mạng dih, dŏ ƀuôn sang Việt Nam dih. Anŭn jing tui hlôi diñu yơh. Ƀơi mĕ jing mĕ mơ̆ khăp ôh tơlơi bi mdjê mơnuih. Anŭn yơh đa mĕ thê truh kơ Thái, đa mĕ truh kơ Mi dih, đa truh kơ Prăng dih. Mĕ khăp kơ tơlơi kơpă, djơ̆ mĕ khăp kơ tơlơi čang bi mdjê mơnuih ôh. Mĕ khăp kơ tơlơi tui hlôi hơduah tơlơi kơpă. Ƀiădah cộng sản anai lĕ ñu mơ̆ duah ôh tơlơi kơpă. Ñu duah tơlơi bi mdjiê mơnuih nanao, grăp hrơi, grăp mông. Ñu mplư, ñu mplač. Ñu ƀu huĭ lu djuai ana anăk Đêga mơ̆. Tơdah đaŏ anŭn đaŏ kơ Mi, đaŏ kơ Prăng ñu ƀu huĭ mă ai. Ñu mâo brơi đaŏ ôh. Ñu čang mă jih lăn ala drơi anŭn jing lăn ala ñu. Ñu laĭ. Anŭn mơi ênguôt snăk kơ tơlơi anŭn. Jih jang ƀuôn sang, laih anŭn dôk dlăng video kâo blŭ anai. Hlơi phung mă bruă kơ cộng sản nhà nước, phung cách mạng, ih dlăng. Ƀiădah si ngă arăng brơi mă tơlơi tŭ dưn kơ ih hĕ. Dơ̆ng mơ̆ng čô truh kơ čĕ, dơ̆ng mơ̆ng ring rĕ truh kơ ring rai. Msĕ si dơ̆ng mơ̆ng drem phŭn dô lĕ, msĕ si blŏk ih ngông. Ƀiădah ră anai, si ngă anak čô ñu. Hmâo mă hlăm sa čô hmâo dai 5 héc, cách mạng brơi. Bác Hồ anai jing ñu luar, ñu mplư đuč. Phŭn dô ñu mplư. Brơi msĕ si Liên Xô mdjiê djuai ana anak Đêga, pruih ia drao, djiê mă ai. Dŭm êbâo čô, rơnŭk Khan Mani dih. Ƀĕ kơ 10.000 čô. 10.000 čô Khan Mani dih djiê kơ čar Kur mơ̆ng diñu. Laih anŭn truh gưl Trung Quốc lĕ, ñu mplư Trung Quốc. Tơdah brơi Trung Quốc ba phao ba kơtang blah ngă. Trung Quốc djiê mơ̆ kơ Dak Lak dŭm čô. Ƀiădah kâo amâo dưi thâo, mơ̆ng tơlơi ai yan tê. Ƀiădah ră anai ƀuh mơ̆ ñu brơi lăn kơ Trung Quốc, ñu luar Trung Quốc, ñu mplư. Ră anai ñu čang bi rai jih jang. Thế ñu hŏk tăp, ñu mguôp čar anai, hŏk tăp, hŏk tăp. Yuan anŭn lĕ, anŭn kơ jing tơlơi Yuan ngŏ mjăk thâo blŭ hŏ. Ñu bi mguôp čar anai, čar dih. Ñu bi mguôp. Hŏk tăp. Ñu čang ngă čhat. Msĕ si čar Israel lĕ ñu čang ngă čhat dih. Ñu bi mŭt dih kơ čar Israel. Ndŏ kơ tơña ih ƀiă anai anŭn ndŏ ñu bi mŭt kơ čar Israel, hiư̆m pă ñu Israel huă soi ñu hă? Anai kâo laĭ dŏ anŭn kâo mâo dưi thâo Israel jing phŭn kơ tơlơi đaŏ. Dŏ anŭn anai ñu bi mŭt dih. Ñu mâo čang ôh kơ tơlơi jăk. Ñu čang kơ tơlơi čhat. Ñu mơnuih bi mdjiê mơnuih. Ƀiădah mơi ƀuh kơ tơlơi anai mơi khăp snăk. Si ngă khăp. Kơyua ƀuh nao tơlơi kơpă. Mơi tui hlôi tui si tơlơi phŭn phiăn dŭn ai mơi dơ̆ng mơ̆ng đưm đă ră lŏ. Nao lăn ia, nao lăn djuh. Mâo hmâo huĭ ôh, năng kơ mông kơ meh đôč, ƀiădah mông meh, mâo hmâo djŏ msĕ si Yuan anai cộng sản anai. Yuan cộng sản anai ñu gao kơ mông meh. Kâo ƀuh kơ tơlơi anai. Anŭn jing kâo ênguôt snăk, ih jai kâo dôk hơdip čar Thái anai. Kâo ênguôt kơ ƀuôn sang, ênguôt kơ jih jang djuai ana mơnuih. Wăt tơdah kâo mâo thâo hră mơar. Djuai ana diñu, lĕ diñu, tơlơi blŭ diñu mơ̆. Djuai ana mơi, mơi tơlơi blŭ mơi mơ̆. Ƀiădah jih jang tơlơi anŭn tơdah ih thâo tơlơi mơi, jing yuôm lĕ ih. Tơdah mơi thâo tơlơi ih, mơi jing yuôm lĕ mơ̆. Mơi dưi nao čhưn ƀuôn sang ih. Dưi nao čhưn, tơhmô mơi thâo tơlơi Mi, mơi nao čar Mi. Mơi yuôm lĕ. Tơdah mơi thâo tơlơi Prăng, mơi nao čhưn čar Prăng. Yuôm lĕ. Prăng thâo tơlơi mơi, ñu blŭ mơi jing ñu yuôm hĭn. Yuôm snăk msĕ si Aê Diê tơdah ñu thâo jih jang tơlơi. Jing Yêsu jing thâo jih jang tơlơi, Aê Diê thâo jih jang tơlơi. Tơlơi Mi thâo, tơlơi Prăng thâo, tơlơi Pháp thâo, jih jang tơlơi Israel djăp tơlơi ti lăn ala anai sĕ tơlơi Thái anai. Ƀuh yơh. Hơnai kâo bi mni lač jăk kơ jih jang ƀuôn sang. Lăng wĕ video kâo anai, tơlơi blŭ. Anai kâo tơña ih dŏ 1 mơnit tơ̆ng tơi. Lu mơ̆ tơpul đaŏ dih, anŭn hă? Lu mơ̆. Ƀiădah ñu đaŏ anŭn, ñu lač lĕ đaŏ Tin Lành Việt Nam, Việt Nam. Ƀiădah lĕ ñu lač đaŏ Tin Lành Việt Nam, arăng mâo brơi ôh, arăng mplư đôč, tơdah ngă sang arăng kăn brơi. Ñu luar gơ̆ cách mạng anai kâo mčang hmư̆ ôh, wăt tơdah kâo djiê. Kâo ăt blŭ snăn mơ̆. Hăng diñu, cách mạng anai. Lu anai ñu ană ƀuôn sang ta, ta ƀuôn Huê anai kơ Dak Lak hă anai lĕ kơ ƀuôn Hô, ƀôdah djăp ƀuôn Hô. Ƀuôn Hôt anai, djăp tơ lĕ, djăp kual Dak Lak hmâo mơ̆ mơnuih ană ƀuôn sang ta hil kơ Yuan ta anai. Jih jang mơnuih ta, ƀiădah diñu ăl hlăm dih a ti, ƀiădah diñu čŏng kơ biă ôh. Jing diñu huĭ, diñu dôk ti gŭ, pla tơngan arăng, ti pla tơngan arăng. Diñu čŏng blŭ ôh. Bơ drơi anai lĕ, drơi hrơi truh kơ Thái. Drơi jing anŭn drơi čŏng blŭ. Tơdah drơi dôk hlăm ƀuôn hlăm sang, drơi kăn čŏng blŭ lĕ mơ̆, drơi blŭ tơlơi snei ñu nao mŭh, drơi blŭ tơlơi snei ñu nao mŭh. Dŭm blŭ ñu nao mŭh kâo. Dơ̆m bliu ñu nao điều tra kâo. Msĕ si phung mă bruă cách mạng anai. Msĕ si anăn diñu anăn, msĕ ră anai anăn. Msĕ nao mŭt kŏn. Si anai hŏ. Thép anai hŏ. Philip anai hŏ. Diñu mă bruă kơ phung cộng sản, mă bruă kơ Yuan. Ƀiădah kăp dlăng lăng di ih, phung si di Thép, mơ̆ di Philip. Truh mơ̆ kơ čô kơ čĕ, truh mơ̆ kơ ring rĕ ring rai ih. Yuan rông ba ih. Ih dlăng kơ sa ih blŏk ih ngông anăn. Leh anăn, blih hă liu anăn. Dlăng wĕ. Si ngă arăng rông ba ih, ƀuh mơ̆ hă. Hlei. Ƀuh mơ̆, arăng mơ̆ng miền Bắc hrơi dôk lăn ala drei. Lăn ih hyu lăn arăng mơ̆. Ia ih nao ia arăng mơ̆. Ih mă bruă msĕ si gơnih arăng yua ih. Arăng brei ih bi mdjiê djuê ana ih, ih bi mdjiê. Arăng brei ih bi ngă djuê ana ih, ih bi ngă. Si ngă ih dlăng kơ klei anăn jing hơ̆k mơak mơai hă. Mâo hơ̆k mơak. Msĕ si khua pô mtô abŏng lač. Jih jang arăng mâo brei ôh, klei dưi kơ drei, arăng mâo brei ôh, arăng čiăng mdjiê jih djuê ana drei. Ƀiădah ƀri mâo hă mơ̆, msĕ si mĕ anei đa dôk ƀơi Thái, đa dôk ƀơi Mi, đa dôk ƀơi Prăng. Yơh, yơh. Mĕ jing ăt kơ ƀơ̆ng klei hơ̆k mơak, ăt bruă anăn mơ̆ng Aê Diê mơ̆, dưi tăt ba mĕ. Ƀiădah mơ̆ng bruă ih ngă kơ mĕ anăn yơh, mĕ dưi truh kơ anei. Djŏ mĕ čiăng hriê ôh, mơ̆ng ih ngă kơ mĕ. Mơ̆ng Yuan čhur ih, ih ngă kơ mĕ. Ƀiădah ih lač ih ngă kơ mĕ, ih mâo klei tŭ dưn yơh. Grat ih mâo dah arăng tưm hĕ 10 sar, 20 sar, ƀiădah ih mâo mâo ôh. Arăng mâo brei ôh klei dưi kơ ih. Arăng mâo brei ôh ih djă kŏ. Arăng tưm mă phiâo đuč. Yơh, yơh. Lăn ala jih arăng mă. Ƀuh yơh. Anăn kâo bi mni lač jăk. Ôkê, bơni ih lu dah hă. Mơ̆ng anei 12 mnĭt, rơkâo Aê Diê dŏ mbĭt ih mơ̆ng anei pơ anăp, hăng klei ană ƀuôn sang ta. Kiăng đĭ piar tui kơ tơlơi hơdip grăp hrơi mông brei thâo hluh msĕ ta ih lĕ anei dah. Hăn yơh. Kâo bi mni lač jăk. Brei jih jang ƀuôn sang lŏ dơr wĭt. Ôkê, bơni ƀing.